Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing jing hrơi anai lĕ jing hrơi rơma dêh. Lơ 2 laih. Thun 2, lơ 2 mơ̆ blan 1. Thun 2026 anai. Anŭn yơh kơ čưm mơ̆ng thun phang phrâo anai, abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang mơi dŏ anih ataih anai, hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Hăng tui duah, tui sem, tui lăng, kơ bruă mă, laih kơ tơlơi čăp kiăng tlaih kơ ană ƀôn sang Dega dêh. Anŭn yơh lu mơnuih tơña, hơbĭn jing, hơbĭn kiăng. Anŭn tơlơi kiăng, tơlơi jing, ƀu djơ̆ arăng brơi ôh, ta pô ngă met wa. Anŭn yơh lĕ ră anai, hlơi Yuan ta huĭ ră anai, Yuan huĭ mơ̆ng Prăng Mi, ñu ƀu huĭ ôh. Yua či ƀai ta ƀuh lĕ ñu ƀu huĭ kơ Prăng Mi lĕ. Kuñ dŏ pơ anai kăn huĭ lĕ mơ̆ ñu. Gir mă lĕ mă čô kuñ ñu. Samơ̆ ñu lĕ ka ôh ñu lĕ, ƀing kuñ anŭn mă ñu lĕ čang čai đôč, mơnuih mơkŏn dŏ lu ñu lĕ. Kơ lu mơ̆ ih. Kơ ană ƀôn sang Dega ră tih tơm rơbăn tơm rơpâo kơ mơnuih. Anŭn anai kơ tui kơ mơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang tui kơ pô thâo. Ră anai lĕ abih bang bruă hơdră. Ră anai lĕ ƀuh mơ̆. Bom Yuan yơh, bom hẹn giờ. Đất nước Việt Nam. Từ Bắc đến Nam. Yuan ñu hơnai ƀuh laih, klĕ mơ̆ng anih čar Mi, tổng thống Donald Trump trục xuất. Ƀu hmâo anih dŏ ôh, tơdah ih lăng mơ̆ng trang mạng Facebook ih ƀuh kơ mơi đăng. Ur krao hmâo pơdơi ôh. Kơnuk kơna cộng sản hơnai lĕ, djă prăk ñu ƀơ̆ng prăk mơ̆ dêh. Ngân hàng Vietcombank, Agribank ñu ƀơ̆ng mơ̆. Laih dơ̆ng, lŏn gơ̆ ƀing ană čô gơ̆ blơi lĕ lŏn dŏ mơ̆ng Mi dân hải ngoại lĕ Cộng hòa. Blơi lŏn, ñu sĭ ƀơ̆ng lŏn kơ mơ̆. Anŭn hơnai lĕ ñu rŭng mai tăm yơh. Ñu rŭng tơdang Yuan ñu pha mơ̆, ñu rŭng brô sa, ñu rŭng ană ƀôn sang Dega ta, ñu rŭng. Anŭn tơlơi ruă ruê anai dêh, abih bang bruă ră anai lĕ, kâo kiăng tơña ih, lĕ ih tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tlưh hă, Dega ta blah ñu hă, ƀôdah ñu tlưh Yuan blah kơ ñu, Mi blah kơ ñu, ƀôdah tơdang ñu tlưh lŏn čar yua kơ Yuan ñu pô, tơdang ană ƀôn sang kơ ñu pô. Tui ih ƀuh lĕ ih thâo hiư̆m pă ih phân tích, tlaih čun kơ bruă anai dêh. Brơi ană ƀôn sang ta thâo. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang lĕ, tui ayŏng adơi kơ mơi. Pơđing wĭt, pơđing nao tơlơi. Lĕ anŭn mơi tŭ pơmĭn wĭt, pơmĭn nao yơh. Krăp tơlơi mông yơh. Tui hơdră Yuan ngă anai. Tơlơi mă tơpul sa čô ƀing dăp ih. Ƀing dăp anŭn wơ̆ ƀơ̆ng anŭn wơ̆ huĭ. Wơ̆ ƀơ̆ng wơ̆ huĭ. Pơ anai lĕ, anai lĕ, wơ̆ ƀơ̆ng wơ̆ huĭ lĕ. Tơpul ih ta ngă hma ta, tơdah ta ngă anŭn năng mơ̆ anŏ ƀơ̆ng ih hŏ ih hăng ta, ta mơ̆ huĭ ta ƀơ̆ng. Pơ anai lĕ ƀing dăp lĕ, anai ñu huĭ lĕ. Ƀơ̆ng anŭn huĭ kơ arăng ƀuh anai. Ƀơ̆ng ñăm, ƀơ̆ng trŏn. Mơ̆ wơ̆ anŏ ƀơ̆ng anŭn. Tơdah mơ̆ huĭ yơh, wơ̆ huĭ, wơ̆ ƀơ̆ng. Tơdah mơ̆ ƀơ̆ng hơwơ̆t arăng thâo, arăng pap. Anai ƀơ̆ng anai nao mơ̆ ta, kơ yua tơlơi chuyên gia pô lah anŭn ƀrăp mă bruă ta. Ƀơ̆ng sương anai kơ Jrai ƀơ̆ng ayŏng adơi, Jrai ƀơ̆ng ƀôn sang sĭ lŏn ala plơi pla. Sĭ ngă đing anai, ngă anŭn, ngă lum ta tơlơi lĕ anai. Tơlơi djai anŭn, kơ ngă mă kơ ñu pô, djai mă ñu pô. Hlơi pô, djai mă ñu pô. Tơdang ƀôn lan ñu, arăng pô ƀôn sang ñu pô. Ñu lĕ anăk Jrai pĕ ta, ñu lĕ ngu yot, ñu pơthâo kian dih. Ñu kian tơdang ñu ƀing pơm ai, pơm jeh tơdang ñu yơh ƀĕ. Nah, ñu ƀĕ. Tơpul lơmông mă sa, mă jrah. Ih ƀuh ñu ƀơ̆ng, hơčô ƀơ̆ng, hơčô ƀơ̆ng ƀĕ, hơčô pơkĕ, pơhek ƀĕ, ƀĕ pơkĕ tơdang ñu yơh. Anai anŭn mơ̆n anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tăm blah tơta lĕ. Ñu sẵn sàng lĕ ñu huĭ ƀơi yơh, huĭ kơ anŭn. Ñu ngă ƀai anai ñu thâo, đưm hlâo dih anŭn ñu lĕ Mi kơ soh tơlơi phiăn ñu lĕ blah ñu. Lĕ anŭn čăt đŏk ya kang. Ơi anai ñu giết chồng anăk Jrai pĕ ta anai lĕ. Mơ̆ng anŭn ñu huĭ. Ñu tŭ pơmĭn kơ anŭn ƀơi yơh. Lŏ tơ arăng sẵn sàng. Ñu đòi hỏi arăng anŭn, ñu ngă kơ arăng, arăng tơmŏk tơlơi soh anŭn. Arăng đòi hỏi hloh dơ̆ng tơ arăng. Mơ̆ng anŭn ñu huĭ, huĭ kơ anŭn rŭ ih nua. Rŭ ih nua, lŏn mơ̆n anai, rŭ ih nua anai. Ƀu pơdjai arăng soh sel, rŭ ih nua anai. Tui yua arăng lĕ, arăng pơtô tơlơi Yang Yêsu. Yang Yêsu ƀu arăng phat kơđi truh anai ti pin djai tơmŏk tơlơi soh anŭn, anai ñu rŭ ih nua. Čơta rŭ ih nua tih, ai tih tih. Ƀing lơgơi kơhnâo tih. Rŭ ñu tih, arăng ƀuh abih hơdră ñu ngă. Anŭn kâo ƀuh kâo ƀu lĕ, tơlơi kâo pơmĭn, tơlơi kâo ƀuh anŭn. Tơdah mơ̆ tơlơi tlưh anŭn, gơ̆ sẵn sàng ƀơi yơh. Lĕ arăng tih arăng čar anai čar dih blah anŭn. Ƀu kơ tơlơi ñu pơang lĕ ñu đăm blah Prang, đăm blah Mi anai yơh arăng hĭ. Tơlơi arăng blah anŭn. Kơ đưm hlâo arăng soh tơlơi phiăn. Ƀu găl. Arăng kơdŭn glaĭ. Arăng kơdŭn glaĭ. Dua tlâo tơ ñu pơblah pơnap tih lĕ brơi tơlơi ngă abih bang, brơi tơlơi tơm tơm đơr anŭn, arăng kơdŭn, arăng kĕ brơi. Tơ anai lăm arăng ƀuh abih yơh tơlơi ñu ngă, ñu lĕ đánh Mỹ đánh Pháp. Đánh Mỹ đánh Pháp. Pơ ñu lĕ kơ ta, mơ̆n đòi ƀu đa ñu bình luận kơ ayŏng adơi ta, đa ñu pơhiăp rai đa ñu lĕ, mơ̆n lĕ wai đất hă, mơ̆n lĕ wai đất phải chiến tranh. Ƀu ta chiến tranh ñu hă, mơ̆n đơm hă. Ñu čăk pơmet wa khŏm dun tơ mơ̆n ƀôn sang ta djai hơbô hơbăn ñu pơka ƀu arăng rŭ ka rŭ ih nua anŭn. Djai anŭn. Djai oan đôč ta. Djai oan đôč anŭn. Pơ đơi dơ̆ng anai dơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ ñu pơdjai ta, boh rơbăn dơ̆ng. Ñu krư̆ dơ̆ng. Lŏn ala ta dơ̆ng, ñu črep thu mă ƀôn sang ta dơ̆ng. Pơdjai jrao kut anai dih dơ̆ng. Tơlơi lu yua sa trĕ lŏn Yuan. Arăng kơ đan đôi lŏn pơtao, lŏn keo, lŏn keo, lŏn hlom dơ̆ng. Lŏn hao mơ̆n, mơnuih ta djai dŭm nong, dŭm ƀô̆ ƀing đaŏ tơmŏk lĕ soh. Đaŏ hơdip tê, đaŏ djai mơnuih tê. Anai rĕ ñu lĕ ta tuyên truyền chống đối khủng bố. Mrô anai ñu lĕ. Đưm đưm hŏ. Anai mơ̆ pin ta khủng bố, pin ta chống đối ñu hŏ. Ñu mă krư̆ lĕ ƀing. Krư̆ ta anai ñu lĕ tổ chính trị ƀing ñu lĕ. Lĕ anŭn ta ñu lĕ. Lĕ anŭn tổ nô lương tâm. Lương tâm tê yơh, anai ñu ngă tơdang ñu pơplač, pơplač nao čang kơ arăng. Ñu ngă lĕ. Ƀu ñu arăng tơ arăng tơña ñu, arăng brơi tự do tôn giáo, ñu lĕ brơi lĕ tự do tôn giáo. Lĕ anŭn mơ̆ mơ̆ krư̆ ƀing nô, mơ̆ nô ngă tự do tôn giáo, ƀing tôn giáo, mơ̆ krư̆ ƀing gơ̆p, ñu lĕ. Ƀing soh tơlơi phiăn, ƀing ngă sơkai ma túy, tham ô tham nhũng, ƀing ñu ƀơi tham ô tham nhũng. Ñu mơ̆ krư̆ ƀing ñu, krư̆ ta kơ ñu pram ñu dih ñu lĕ. Ñu mơtiai, ñu mơtiai, ñu mơtiai. Tơlơi anai arăng ƀuh hlâo, arăng thâo, arăng ƀuh abih. Tơlơi ngă ñu mĭn ñu mơdăp, ñu mĭn, ñu rơgơi tôč tơ ñu anŭn ñu mĭn. Dua tlâo tơ yơh arăng bồi thường tơlơi Mi, bồi thường mơ̆ tơlơi chất độc da cam, chất độc da cam. Dua tlâo yơh ngin lơbŭ hơjan anai. Djăp čar mơ̆ djru prăk. Ñu mă prăk anai ngă lĕ. Brơi kơ ƀôn sang nô ƀing jơnum. Brơi. Bồi thường brơi ƀing ƀôn jơnum, ƀing jơnum kơ. Brơi jơnum, jơnum anai prăk anai ngă, ƀing tă mục sư tam yơh. Anŭn ñu ngă ƀuh yơh, ñu tơlơi ta arăng ƀuh abih yơh, thâo abih yơh. Tơm lĕ kơ arăng ta, kơ ta dưi ƀuh anŭn, ta dưi lĕ ta ƀuh, ta ƀuh anŭn arăng ƀuh prŏng hloh dơ̆ng arăng. Arăng thâo lu hloh dơ̆ng. Anŭn kơ ta brơi anai, brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh, thâo đuaĭ, đuaĭ wĕh hĭ. Đăm mơ̆ ôh, tơlơi Yuan, Yuan ñu nao mčŭt mčao, pơkĕ, pơhĕk kơ ta đôč. Ƀuh đa ih tăm brơi, đăm dih jơ̆ng tơlơi brơi đăm mơ̆. Anăk čreh ƀai ta yơh ngot yơh, ñu lĕ. Ƀuh yơh. Mơ̆ kơ čang lĕ anŭn ñu tơ ƀôn sang. Tơm kơ lui yơh, pô kơ ƀuh rai, pô lĕ rai. Đa anŭn hŏk kơ tơpai Yuan, đa čŭt sum ao soh, ƀu mơ̆ sum ao tơ̆ng đa čŭt blah kơ sang, đa blah kơ si yơh đa. Tŭng tôl đa yơh, yơh rơnŭk rơnua kơ tơlơi. Đưm đăm lĕ tlih kĕnh ataih lĕ. Wơ̆t anai hơjan ya, jĕ jơ̆ tơ ring jĕ toh anai. Yuan pơčŏt lĕ ƀơi kơñan lĕ. Anai Yuan sĭ brơi pơkŏt tơpai ƀơi ƀôn, ƀơi sang, ƀơi kĕnh tam jĕ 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 yơh. Mơ̆ tlih toh tơ̆ng ôh. Đưm đăm anai, ƀơi yơh ƀơi ngã ba, yơh ƀơi čơleo. Ataih kơ mơ̆. Ataih. Pô anai Yuan đe tơ tring lĕ, jĕ jĕ tring yơh, em nơm. Mơ̆ ih ta, ih răng yơh, yang tơ ƀôn sang, mơ̆ pô tơlơi gơ̆p. Mơ̆ kơ lĕ lơmông hlâo, mơ̆ kơ lĕ lơmang. Mơ̆ kơ lĕ lơmang, lĕ lơmang lăm dong, lĕ brơi pơmĭn đe. Thâo kơ lơwek đe nơm. Mơ̆ kơ lĕ nơm kơ lơmông krŭp đe, kơ čai, nơm lĕ yang tơ ƀôn sang. Kơ lu wơ̆t mơ̆ kơ brơi đe, mơ̆ kơ mơtiah đe. Anŭn kâo ƀuh, ƀơi lŏn ala ta ngơ, wơ̆t kơ yơh brơi, hơdră Yuan ngă. Ƀuh tơlơi ñu rơmă yang tơ ta mơ̆ anai anŭn, anăp ƀơi pla mơ̆ ƀôn sang mơ̆ anai. Arăng brơi, arăng phư lăng tam anŭn. Tơ ñu, tơ mơ̆ anai ñu lĕ. Ñu mă kơ anŭn pơtô pơtơngan, pơkĕ brơi tam. Lĕ anŭn anai ñu ƀă đe ñu lĕ Việt Nam, ñu tôn trọng, ñu luật pháp, luật quốc tế, nhân quyền quốc tế, nhân quyền, ƀuh ñu lĕ. Arăng thâo lĕ, ñu tơ ƀôn sang phư yơh. Hơčâo arăng mơ̆n thua, dua čô arăng mơ̆n thua, hơbô čô arăng mơ̆n thua, ñu pơñi arăng lu. Arăng thâo abih. Bruă anŭn. Tơm, tơ hrơi tơ kơ ñu či ƀuh. Tơ ñu lĕ, ñu lĕ ñu kơtang yơh anai dih anŭn. Arăng pơtlưh ñu ƀuh. Tơ ñu khĭk, yơh rơnŭk nô Samsôn anai. Rơnŭk Samsôn, Samsôn tơlơi sang, tơlơi sang. Thâo anŭn mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng anŭn kơ lĕ, pap ñai tơ arăng thâo krao tơ. Arăng sui laih, sui laih arăng kơ ƀuh bơni jưp tơi. Anai tơ mơ̆ arăng lĕ, arăng quyết định arăng pơkŭp hră lĕ anŭn. Pơkŭp mrô lĕ anŭn. Arăng ngă yơh, arăng nao yơh. Mơ̆ng anŭn kơ lŏ kâo anŭn arăng pơthâo tơ mơ̆ng anŭn. Ti krư̆ ƀang anai tơ ƀôn sang. Anŭn ƀôn thơ, ƀôn brui đĭ, ƀôn jah đĭ brơi ƀôn sang thâo lơwang. Mơ̆ lĕ lăn anai anŭn mơ̆ čang kơ ƀing ih lơwang kơ mĭn jơlan kơn. Ih đăm lĕ ƀu kơ mơi lĕ lăn anai, ih mĭn lăn anai lĕ kơ mơi kơ dŏng kơ mơi lĕ tui mơ̆n anŭn. Đa mơ̆ ngă anŭn, đăm brui ih anŭn tơ ƀôn sang. Rơngot mơ̆ ƀing ih, mơ̆ kơ brui tơpă lăn anŭn. Rơngot mơ̆ ƀing ih. Anŭn yơh tơ kơ ƀuh, anŭn kơ ƀuh yơh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ană ƀôn sang, hmâo sa tơlơi yôm abih bang tơ mơčum tă tăn hăng tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta. Brơi tơ ih thâo lĕ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Mrô sa kơ mơi kiăng tă tăn kơ ƀing mă bruă kơ ană Yuan. Brơi tơ ih thâo ayŏng adơi met wa ană mơnuih plơi pla. Ană čô, brơi tơ ih ƀuh klă. Yuan ƀu dŏ hăng ta ôh. Yuan ñu dŏ hăng ta lĕ ñu kăm plư ta đôč. Ih lăng yơh, tơdah djai brŭ hă, ƀôdah kual ong mô̆ hă, ƀôdah čŏk ngui hă. Ih tŏp thâo ngui hăng Yuan ôh lah. Yuan ih ngui hăng Yuan ih hmâo prăk. Ñu ngui hăng ih. Ih hmâo prăk ñu ƀu ngui hăng ih tah. Yuan ñu juăt hăng ih, ñu ƀu ih hmâo lŏn, ñu ngă juăt hăng ih. Ñu kiăng dŏ ih. Ană ƀiă, ană čô ta ñu kiăng dŏ. Ta hmâo lŏn ñu dŏ tah. Ñu hơdip plư đôč yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ƀing ih dŏ mă bruă Yuan, kơ ană Yuan wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, brơi tơ ih ƀuh tơlơi anai. Tơlơi ta dŏ pơ Thái anai, ƀuh mơ̆. Mơ̆ng hlâo anai dih, anŭn bơni Yuan ai yơh anai dih. Tơ djai ƀu hmâo Yuan nao. Yuan hmâo gum gôp, Yuan hmâo nao dŏ nao lah. Ƀai čê kơ Việt Nam lŏn ala ta dih. Anŭn kâo mơ̆ mơtă ƀing dŏ mă bruă kơ Yuan brơi thâo weh đuaĭ. Tơlơi hơdip kơ ta tơlơi. Ih ƀu thâo ôh hrơi ƀơi mông pă. Mă yua dah mơ̆ng thŭn 2026 anai yơh. Rai kiăng pơjưh hĭ anih kơ bruă ñu yua kwar. Kơ bruă vấn đề nhân quyền tôn giáo. Brơi ñu khép lại. Brơi ñu nao hăng tơlơi hòa bình. Ñu lĕ tất cả tôn giáo ñu lĕ đều bình đẳng toàn thế giới. Ƀu hmâo cản trở mơsĕ hăng Đảng Cộng sản ôh. Kơ tơlơi tôn giáo. Nhân quyền, quyền là gì? Quyền ih sự sống này, quyền được nói này, thấy chưa? Quyền ih được sở hữu trí tuệ này. Pih păng ih tui hmâo bảo vệ quyền ih. Samơ̆ đơi Cộng sản ñu brơi mơ̆n, Cộng sản ñu brơi. Yua anŭn hơnai Tổng thống Donald Trump ñu kra luật phrâo. Đây là luật phrâo, luật brơi áp dụng. Ƀu djơ̆ ñu áp dụng kơ người Thượng Tây Nguyên ôh, ñu áp dụng tất cả những người ở Việt Nam. Samơ̆ kơnuk kơna ñu ƀu brơi ôh kơ bruă anŭn leh kơnuk kơna. Chính thức chính quyền Mỹ tăm yơh ñu bật đèn xanh brơi cộng đồng dân hải ngoại có quyền ur krao. Leh mơ̆ng ur krao hiư̆m pă, ƀu kiăng ôh Đảng Cộng sản anai lĕ hiư̆m pă, ñu sẽ dập tắt. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam brơi hmâo ñu yua đòi đa đảng đa nguyên. Anŭn tơlơi đòi đa đảng đa nguyên lĕ brơi ană ƀôn sang ta răng, pih păng bruă đa đảng đa nguyên, bruă Yuan kơ ñu kiăng plih khua ñu, ta hmâo khua ôh. Khua lŏn ala ta pô. Ñu plih đảng ñu lĕ, plih đa đảng đa nguyên kơ mă miền Bắc kơ dih. Khă dah ñu lĕ ôh ta hrŏm tơ mơ̆n ƀing hrŏm tui ôh. Ñu plih đuč. Eo kơ eo ču ƀôn kơ soh, samơ̆ ñu ƀơ̆ng tơkuih lĕ pih păng bruă brơi thâo. Ñu ƀơ̆ng sang ñu, ta sang ta. Ta pô hă lĕ, ta ngă lĕ prŏng. Pih păng ta rŏk pit ră anai. Samơ̆ ih truh sang ih lĕ ih nao sang ih. Yuan kơ truh sang Yuan, nao sang Yuan. Ƀu djơ̆ ta nao mŭt hrŏm sang Yuan. Kăt djơ̆ lĕ mơ̆ ta mŭt hrŏm sang Đê ta, sang Jrai ta ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai prăp. Hăng mơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi ta čun. Brơi pih păng ană ƀôn sang ta thâo, pơñen ta thâo čang hmang kơ bruă anai. Kơkuh bơni pih păng mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang, đih tơjĕ thŭn thăng phrâo anai. Bơni ta ƀă lăng.